Unsay English sa iro? Dog. Si Angela. Unsay dito ra ka tikasan na unsay English sa iring? Una si Mimi. Go Mimi. Unsay English sa kabayo? Horse. Unsay English sa manok? Naagali sa GC no. Chicken. Ate Angela. Unsay English sa langgam? Bear. Palapit na ba si Angela? Tarong ami. Unsay English sa baboy? Pig. Si Mimi nabili. Hoy. Hoy. Ano man na? Ha? Ali. Ngano man na? Hoy. Hoy.